Ngesano gotenenete nsa. Ninki? Nakobori nki otenenete Inki nsa. bono okongosera? Togonkorera binto buna otagete Inki buna akogania ng'a nakora? mang'ana arere koba buna agokora iga. Inki nakora? Inki keri naigwa mong'ina agontebia? Mong'ina gento ki? Mang'ina mang'ana gwachete okamotebia. Mang'ana ki? Nakobori nki gwachete ogatebia mong'ina. Ah. Naende ntagete okwane iga. Inki Inki bo- ase ngigwete. Kwani nki mong'ina akora? Inki gwachete okamotebia? Ah, eki namotebetie ninki? Ng'aki okomotebia ebaba yane engima saii ng'aki otete mbe. Kwani mori na mong'ina? Ng'erese. Tokaba nere amang'ana arenge gontebia naro goteba ng'a tore nere. Ah, nagotiga ninki bono aye obwate abaiseke ekenyoro eke ekegiima osangererete abaiseke 79, Eki nakio nagotiga oiteire bono iga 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 egento okonya nkero gonsaria ebinto biane naikire baka mono. Inki mong'ina na omosani one, kwaigure? Ekero are omosani igo bono. Lasima amotebie ekemeene, noe kore momura ominto aye yaya yaya, Chiraini tintaeti chiago, omosari. renda chiraini chiago ne chiraini Tosari chiane. mosani one, Nto ah, ntoetana mosani one iga iga iga. tingwancha are omosari aye. Ng'aki okorete okamanya ng'a ninkomosari inde. Aye, Nki- nki- ogatonokete tinkomaeti ebasaka abo osangereretie ekenyoro ekegima ebisagane kire okoeti kera rituko kera rituko. Omanya koigwa ogochake gonsarera ebinto biane na nagatayarisa kera egento kere tayari. Binto ki? Ng'aki kwa kwanza amang'ana kwarenge Inche omotebia? ngoncha ande ore namoadvise buna erafiki yaye, kwaigure? Namotebi, Ehe. aya ase taiyo oramoire gose morainare. Ng'aki oramotebi igo bono? Aye, Ng'aki tokara oramotebi? otakora agache nonya na enyomba, bono aranyore enda gaki mo buna are iga, ngai okomoira. Ng'ai Nse iga maate akorusia, aria, nse ng'ai iga maate akorusia, aria, ng'ai tabwati akorusia. nonya na edirisha obo- Chiplani oto- chiane otongete togochimanya, emesumari ne tokomanya plan chiane ong'e ne gochitenenia igo t-shirt. buna otagete. Yaya, Oyio ninche nkoebanga igo. plan ki? Chiplani chiane inche mbwate inche buna Eh, nkoeba. namoadvise buna omosani one, eh bono. Kero are omosani igo omonto Onye tari ogotiga gogosareria. mbuya akora Tari kwanza, akomosaria ebisakane biri, ogosareria. ebisakane biri obwate No, ekenyoro biri omaiga naye, biri okonya naye, aya biri inche naye. tonchanda Biri oma naye, tonsionana biri na naye. obongo saii. Rero naende omu nabo nabo otarare nonya ningo omanyete Obwa style ndoche. mbati ndaraka Nabo iga otarare aria nonya mwago, ninga. Ene style- mwago, ene style nkai inche ndoche ogonseria ebinto ngochi, bire. nkai ogonseria Estyle ngochi, ndoche, nkai estyle ngochi. okondora gonkwanera igo, Nyasaye Style- mwanche nagotebia. Style ki? Inche nagotebia. Genda, mong'ina mbuya akora, kumbe agotiga, akora buya pi. Nkomoirania naende kende nkeiyo orakore. Mbuya akora, Nkomoirania omoira naende kende nkeiyo tagwancha. orakore. Kende nkeiyo orakore. Tagwancha, aye nkomaete, ebisaka nobwate ekenyoro ng'a, Oeng'ente, ebisaka oeng'ente nobwate pi. ekenyoro ng'a ebinge iga mbuya akora ogotiga kwanza. Ng'ande Asana ng'ogotebia, nere okoira, ng'ogotebia, mbuya ng'ogotebia akora. ontigire. Genda, mbuya Ng'ogotebia akora. ontigire. Maete, Tagontiga. buna gwacha iga okondama, buna gwacha ororete iga, Aye agotiga nki okomotebia rinto bitaiyo? Namotebia ekemeene, Kemaene ekemeene ki? na. Komotebia naki? Ogokana, Gento nki okomotebia kere ogokana kemaene, gento nki ogokana okomotebia kere tobwati kemaene. bisakane, Kai ebi bi. nkorora oroberetie Arari, gochia nyomba, arari. omanyete omong'ina na omwana bwesigete sana naende ore serious na obogima Yaani bwaye. okorora abanto tware gosoma Aye otagete komosareria Riri obogima. ba acha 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 Otagete nakororera ase esida komosareria, yaye aye eberete. otagete komosareria obogima. Nakororera ase esida yaye Shida ki? eberete. Shida ki? Onde bwensi okondora nere oine enyaroka Tiga yane. echoke omanye ko omanye gocha korora mong'ina. Egento bono ogokora Ore aye, echoka. noche egento ogokora, Ebange rero, rero nonya naye ntaete orore eplan ase oragende obere, nkari Minto tindochi ngocha gokoirana gaki gocha. minto ngocha. Tindochi Otete gokoirana ntiane, gocha ntiane nki ng'a minto, ogotianera? ntiane, ntiane nsa, ntiane, minto ngocha. Minto Nkorora noo tore, ngosoa torore nyomba. boni, Ee, torore torore, boni, torore. Nyasaye ima amachani ombwate. Ima, Machani aye ombwate inche minto nagotebia, lasima inche ng'iche, nagotebia inche machani noo oche, ng'iboire, oche noo bono ngocha. ondore. Ima, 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 gotiana amo, no ochande, genda. Ng'a mong'ina, mong'ina genda eh, kumbe riria achia omotiga, eh mong'ina ndoche na omuya, ah akora buya pi. Ng'a mo- momura ominto gento ki, asangererie ebisagane ekenyooro, asangererie asangererie, amanye gocha ache gonsareria omosani one, gento nkeiyo buna ekio.